Ça, c'est l'avion conçu pour ceux qui ne veulent pas devenir pilote professionnel. C'est l'Icon A5, un avion léger à deux places qui a été pensé pour l'aventure, la liberté, l'exploration et d'autres activités que tu peux faire en été si t'as un avion. Mais avant que je t'en dise plus, ici on parle que d'aéronautique, donc si t'aimes pas, tu t'abonnes pas et tu laisses les autres en profiter. Il est construit en fibre de carbone avec une coque de bateau et un train d'atterrissage repliable. Et grâce à ça, tu peux décoller d'une piste normale et atterrir directement sur l'eau. Aussi, tu peux voler jusqu'à 780 km, donc c'est à peu près la distance entre Paris et Marseille. Mais attention parce qu'il est pas très rapide. Il a une vitesse max de seulement 180 km par heure, donc plus lent que certaines voitures. Et il y a un truc qui est bien avec cet avion, c'est que t'as pas besoin d'une licence de pilote privé complète. Tu peux le piloter légalement avec une licence de pilote léger simplifiée. Dis-moi dans les commentaires si tu serais prêt à piloter ce type d'engin.